Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi di rebɛa n tekwatin n ddunit. Ansuf yes-wen ɣer Tmaziɣt Musawi, ɣer ccbaḥa n wawal d yidles amaziɣ. Iɣuraf, zzit, zzit, fket-aɣ ciṭuḥ n zzit. Ass-agi nerza-d s iɣrem ar lemɛanṣra n Belqasem Yunsi. Lemɛanṣra tesɛa kra n les critères. Ur ẓriɣ ara ma d agella llant anda nniḍen, neɣ ahat netta ara ɣ-d-yawin aṭas n yisallen ɣef wannect-agi. Neqqar daymen s teqbaylit, aɣrum d zzit, Rebbi iɛuzz-it, alabeɛda ma yella d zzit akka amaynu seg lemɛanṣra-agi. Tura i d-ɛerḍeɣ ciṭuḥ acu ara wen-iniɣ, ay acek-it. Azul fell-ak, Belqasem. Azul fell-am. Azul fell-am a Tamaziɣt Musawi, lɛeslama. Ɣer wid ɣ-d-yettwalin. Azul fell-awen. Belqasem, meslay-aɣ-d akka ciṭuḥ ɣef lemɛanṣra-agi-nwen, zzit-is atan ay acek-it. Melmi tebda, melmi? Bda, nekkni nebda, yeɛni, nesɛa lemɛanṣra traditionnelle, Super Press, xedmen 2003, 2004 akkagi. Nexdem yes ayen iketben, neqqim almi d 2016. 2016, ifka-d Rebbi, niwi-d lemɛanṣra-agi, la chaîne-agi, niwi-tt si l'Italie. Lemɛanṣra d lɛali-tt, italienne. Kulci deg-s en inox. Bon, d la chaîne continue, txeddem 40 qenṭar di ssaɛa. Tura ama d-nuɣal s axeddim. Axeddim-agi iɛeddan, lɛibad xeddmen akka am ifellaḥen n zik, ad ak-inin eǧǧ azemmur-ik ad yers. Bac imar mi lemɛaṣer xuṣṣent. Mi tura, tura lemɛaṣer ara ẓẓadent direct. Di lqent n uzemmur-ik, même pas 2 jours, 3 jours, ad tesɛeddiḍ ad teẓḍeḍ. Même ɣef l'acidité, même des fois zzit-is d lɛali. Voilà, tura ayen yeɛnan lemɛaṣer. Lemɛaṣer-agi d-iwa akka i txeddem 40 qenṭar di ssaɛa. I txeddem. Voilà. Meslay-d akka, yeḍra aseggas-agi azemmur, yella ma akken neẓra xuṣṣen waman, xuṣṣen. Tura azemmur, ad d-nini tura aql-aɣ di 7 snin-agi presque, ixuṣṣ uzemmur, ixuṣṣ mliḥ. Ifellaḥen ur xeddmen ara, aman ulac. Aman ulac, xuṣṣen waman, ad taliḍ ar dagi ɣur-neɣ, un exemple ar dagi, ar Ḥnif dagi ɣur-neɣ, tafeḍ azemmur yerɣa yakk. Kulci yerɣa, la température teqwa mliḥ. Ixuṣṣ cwiṭ ḥamas yak. Ixuṣṣ, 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 azemmur yehlek irkel. Mačči am zik, zik xeddmen medden azemmur-nsen, ɛetben, ɣellten. Mi tura akka kan, ixuṣṣ uzemmur, ixuṣṣ mliḥ. Ixuṣṣ. Aql-aɣ di 7 snin-agi presque ixuṣṣ mliḥ. Alabeɛda mi txuṣṣ akka, lehwa ixuṣṣ, ulac aman, ulac. Am akken nettwali, ata aṭas i d-yewwin akka ahat azemmur ar dagi, bdan yakan yimdanen akka leqḍen azemmur. Tura dagi ɣur-neɣ llan ugad yebdan, llan ugad mazal. Mais presque la majorité mazal ur kumasin ara, win yesɛan cwiṭ uzemmur, mazal ur ikumaṣi wara. À partir n décembre akka i skumaṣin azemmur. S yisem-ik akka d bab akka lemɛanṣra, melmi neɣ anwa lweqt i yelhan mliḥ mliḥ i ulqaḍ n uzemmur? Tura ma yella ad nuɣal ar dagi ɣur-neɣ par rapport ar tmura-agi nniḍen, akka am Tunes, akka am l'Italie, déjà kumaṣin waḥed n waggur-agi, llan ugad ikumaṣin di tmura lberraniya-agi. Mi dagi ɣur-neɣ presque am le 15 décembre, ttraǧun akk arrac ad ffɣen si l'école, a sidi, les vacances, kumaṣin medden azemmur dagi ɣur-neɣ. Akka i tettkumaṣi. Akka, daɣenni, gar lemɛanṣra taqdimt, tenniḍ-d, amek akken tura s iɣuraf neɣ amek? Tina lemɛanṣra iɣuraf. Traditionnel, lemɛanṣra iɣuraf, d les presses, d malaxeur, truḥeḍ s ibasanen, mačči kif kif. I tura d acu tesɛiḍ d ajdid ɣef lemɛanṣra-agi taqdimt, neɣ? Tura ad am-d-hedreɣ, yeɛni, ɣef leḥwayeǧ, la propriété xir tagi. Ɣef leḥwayeǧ, la quantité xir tagi. Ɣef leḥwayeǧ, le goût, nekk ɣur-i xir tagi. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ zzit-agi bnin, mačči yeɛni zzit-agi? Zzit-agi d lɛali, atan yettriti d lɛali mliḥ zzit-agi. Zeddig. Zeddig, irad, iɛedda di la laveuse, irad, iruḥ s abroyeur, s amalaxeur, imalaxi, yesɛa lweqt acḥal ara imalaxi, la température, 37, 37, akkagi, 38, 39 degrés, yettɛeddi s décanteur, yetteffeɣ-d zzit-is d lɛali. Yettma kulci iɛedda deg... Kulci ixeddem di les normes. Akka, igerrez. Ay yeḍra ttasen-d akka yimdanen s waṭas ɣer lemɛanṣra-agi yettwassen, neɣ d acu tessarameḍ akka? Ttasen-d, ttasen-d lɛibad, ẓẓaden dagi ɣur-neɣ, ifellaḥen-nneɣ, ttasen-d ar dagi, nekkni i sen-d-ittawin azemmur. Tura kan dagi am uzemmur, nekkni, ifellaḥen-nneɣ ugad ileqqḍen dagi azemmur, ad ileqqeḍ alma d tameddit, nruḥ ad s-t-id-nawi nekkni. Tettekkes-as leɛtab, tettekkes-as leɛtab. Agi ɛeddan ǧǧan azemmur dinna di Ḥnif. Ad t-yeǧǧ akka kan ara ileqqeḍ azemmur, ad t-yeǧǧ dinna. Mi tura non. Nekkni yuɣal leɛtab i nekkni, nettruḥu nettawi-as-t-id chaque tameddit, nruḥ s utraktur, s ukamyun, ad d-nawi azemmur. Ma yelqeḍ acekkaḍ, ma yelqeḍ snat, ma yelqeḍ tlata, chaque tameddit ad taweḍ ad s-t-id-tawiḍ. Igerrez. Akka nwala, Mass Belqasem, arraw-ik akka tturebban-d ɣef leḥmala n zzit, nwala Anas. Ɣef leḥmala n zzit, bien sûr, arraw irkelli, Akk, tessen akk zzit, lḥemdullah, yeɛni. Lḥemdullah, d wagi i ɣ-d-isekkren. D wagi i ɣ-d-isekkren, bien sûr, d wagi i ɣ-d-isekkren. Kuni lejdud-nneɣ s wagi i d-kkren. Nekkini baba s wagi i d-ikker. Akka akk i d-nekker. Akka akk i d-nekker. Ulac axxam. Tura akka ad d-temmeḍ axxam, ulac axxam dagi di Leqbayel ur nesɛi ara zzit. Zzit, akka d tidet. Ulac, ulac. D ddwa, d učči. D ddwa, d učči, d kullec. Ma yeswa 50 000 ad t-aɣen, ma yeswa 100 000 ad t-aɣen. Akk Leqbayel tessen zzit. Zzit. Ulac ur tessen ara zzit di Leqbayel. Suref-iyi mi tenniḍ akka, ur cukkeɣ ara mazal akka zzit 50 000, amek i twalaḍ akka ssuma aseggas-agi, ala beɛda mi ixuṣ akka uzemmur d zzit? Tura, zzit dagi ɣur-neɣ ur ixeddem ara 50 000. Win ara m-d-yini tura zzit ixeddem 50 000 dagi, ala zzit-nni ad tafeḍ mačči d zzit. Azemmur ad taɣeḍ tura, ad taɣeḍ s umelyun i uqenṭar. Akka. Ad taɣeḍ alma 1200 alef i uqenṭar. Rendement ixuṣ. Acḥal ara k-d-ikkes? Ad k-d-ikkes 12, 13, 14 i yetteffeɣ. Alors, ixuṣ, ixuṣ zzit. Ixuṣ rendement mliḥ, surtout dagi ɣur-neɣ ixuṣ rendement. Akka. Inɣa-t ccyaḍ, leḥwan-agi. Nekkni ur nxeddem ara. Ixuṣ. D acu i tessarameḍ akka, Mass Belqasem Yunsi, ad tuɣal lemɛanṣra-ik ad tettwissen, neɣ ad Bien sûr, nessaram ad yili ccɣel-agi, ad tuɣal lemɛanṣra ad tettwissen mliḥ, lɛibad ad xeddmen, ad ẓẓaden, bien sûr, obligé. Ilaq ad d-yuɣal zzit, ad d-tuɣal tfellaḥt akka s ixxamen. Ilaq ad d-tuɣal tfellaḥt s ixxamen. Tura lukan nuɣal 7 snin-agi ar deffir, axxam-agi la txeddem jour et nuit. Akka. Lemɛanṣra traditionnelle txeddem jour et nuit, ur tḥebbes ara. Ad d-taseḍ ar ɣur-i amek la ad ak-ẓḍeɣ azemmur-ik, ad ak-d-iniɣ akka cehrayen deg yiḍ neɣ deg wass. D tidet, asmi ɛziz. Wexxren leɛwam. Azemmur yuɣal yenqes mliḥ. Dagi ɣur-neɣ di la région-agi la Kabylie yenqes mliḥ uzemmur. Akka. Zemreɣ ad d-iniɣ uɣalen akka dderya ur d-ṭṭifen ara akka tafellaḥt-agi ɣef imawlan, uɣalen serrḥen-as. Zeɛma ad d-nini serrḥen-as. Zeɛma ad d-nini serrḥen-as, nekkni s les jeunes-agi nserreḥ-as, ay. Mačči am lejdud-nneɣ. Akka, lejdud-nneɣ ṭṭfen akk di tfellaḥt. Akka, tanemmirt. Meɛna mi ara twaliḍ lɣella yecban tagi, cukkeɣ ilaq ad k-id-yečč wul-ik ad tuɣaleḍ ar wakal. Bien sûr, bien sûr, ilaq ad txedmeḍ tazemmurt, ilaq ad tt-tfarseḍ, ilaq ad tt-tmeggeḍ, ilaq ad tt-tesweḍ. Aṭas i ilaqen. Ad tt-tleqmeḍ ciṭ, ad k-d-tefk lxir aṭas. Ad d-tefk. Ma txedmeḍ-tt, ad k-d-tefk. Ad k-d-tefk. Ma d iṭij, ata ad teddariḍ s waddas, ad terr iṭij d tili. Wagi d lxir irkelli. Wagi d lxir irkelli. Yezmer ur tesɛuḍ ara akk leǧwaz deg uxxam, wagi ad teččeḍ. Ad teččeḍ yes aɣrum, ad terwuḍ, lḥemdullah. Ala beɛda ma yeḥma weɣrum kan akken, d ddwa ḥellu, akken qqaren. Awal-ik n taggara, Mass Belqasem. Acu wen-d-iniɣ, wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛla ḥsab mi d-tusam ar dagi ɣur-neɣ, d aya ara wen-d-iniɣ. Tanemmirt. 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 Tanemmirt i Mass Belqasem Yunsi, syagi seg Aɣrem, nniɣ-awen-d ɛerḍeɣ zzit-agi, acu ara wen-d-iniɣ, ay acek-it. Yella acu tebɣiḍ ad d-tegriḍ? Tura ɣef yiẓid dagi ɣur-neɣ nekkni neẓḍa nxeddem tis tmanya. Dagi ɛedda la tis setta, tuɣal tis sebɛa, nekkini bu yecban tura xeddmeɣ tis tmanya. Amek zeɛma tis tmanya, sefhem-as? La huitième i nettekkes nekkni. Nekkni nettekkes la huitième. La huitième transport sɣur-neɣ. Ayen yeɛnan transport, mtla ad ak-d-awiɣ azemmur, soi-disant s lebɛad neɣ s leqreb, ad ak-t-id-awiɣ, ad ak-t-ẓḍeɣ, ad ak-n-awiɣ zzit alma d axxam, nettekkes tis tmanya. Tis tmanya, akka. La septième d ayla-k, la huitième d ayla-k. D ayla-k, akka. Akka nxeddem s transport s kullec. Ɛeslama-nwen. Tanemmirt, win yebɣan ihi zzit, lebɛda wid iqerben akk ar dagi, tella lemɛanṣra-agi n Belqasem Yunsi. A wen-yeqqar transport akka yettekkes leɛtab i yifellaḥen, yerna walaɣ-d akk amek xeddmen zdaxel, rajut-d daɣen tadwilt nniḍen ideg ara twalim seg mi ara yekcem d aɛeqqa alma yeffeɣ-d d zzit yecban wagi. Ad d-uɣaleɣ daɣen ad d-ɛiwdeɣ zzit d ddwa, d učči. Ulac axxam n Leqbayel ur t-nesɛi wara. D idles daɣen, pour moi. Zemreɣ ad d-iniɣ d idles. Idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is kan ara neḍfer. Acḥal yecbeḥ nuɣal ɣer wakal. Awal afgan akal. Wagi d tudert n Yimaziɣen anda ma llan. Syagi seg Aɣrem tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg lemɛanṣra n Belqasem Yunsi. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt-nneɣ, ur yettɣellut ara tekkim ɣef j'aime, commenter, tezzuzrem-tt i wakken ad d-beɛzeq di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan.